Gigione Gigione Senti perdone, io sono in studio di registrazione Si Gigione, però mi devi dire una cosa, solo velocemente Tu, tu hai questo rapporto bellissimo con tuo figlio Si Perché tu... Scusami Nati, scusami Nati Vabbè, papri, portami sigarette Gigione, senti Si Senti Gigione, tu che ami la musica di tuo figlio Si Tu che l'apprezzi a tal poi Insomma, tu e tuo figlio non siete un padre e un figlio Siete due amici, siete due fratelli Amici per la pelle Ciao, chiamami un attimo a Donatello Per cortesia, giusto un po' della sua canzone Perché so che tu gli vuoi dare sempre spazio Aspetta un attimo, eh Donate Vieni a far due russi in tutto il rap, noi Donatello Ciao caro, indovina dove sono? Dove sei? In uno studio di registrazione con un grande rapper Ingolandese che si chiama Russell Simpson Aspetta, te lo faccio, vai Donatello Un po' della tua canzone per cortesia Pronto amore Pronto amore Dove stai? Vai con rap Oh, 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 oh Vieni a far dirti quanto è tuo mi manchi Vai con rap Vieni a far due amore Vieni a far due amore Mi ha piaciuto il rap Donatello Si Passami a parte perché lo so che ti vuoi bene Passamelo Sì, la vita mia Aspetta un attimo Ehi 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 Gigione Arriva Arriva Sì, sì Tutti insieme, vai Sì Gigione, per cortesia Per cortesia Gigione, l'ultima volta la tua canzone che poi dobbiamo chiudere, vai Gigione Ma con me' pelle' a salta Compagno Vieni a do coppire E con me' pelle' a salta Campagna Che bellissie che te la campagna Ma passa amore Cukilissia Por come per la campagna Vai con rap Vul Mi ha piaciuto il chistere Moslie Ribe Ti Mi Dimmi Si meglierò in aula